Tsiku number 35. Kufusidwa. Talota ndani wakumenya. Talota ndani wakupanda nsoka chiwiri. Lekani ndati. Bweyani naye kuno kubwera la milandu. Tiye. Akulu ansembe anasonkhana kuti amfunse mafunso Yesu. Tiuze, kodi iwe ndiwe Mesiya? Ngakhale ntakuwuzani simungakhulupirire ayi. Ndiponso ntakufunsani inu simungandiyankhe. Koma kuyambira tsopano mwana wa munthu adzakhala kudzanja lamanja la Mulungu wamphamvu yonse. Ndiye kuti ndiwe mwana wa Mulungu? Mwatero ndine amene. Mola kwa ameneyo. Ife tazimvera tokha zimene wanena. Tiyeni timtengere kwa Pilato. Mchotseni. Ndipana mtengera ku bwalo la Pontius Pilato amene anali woyipitsitsa ndi amene anali ndi ulamuliro wakupachika anthu ambirimbiri pa mtanda. Mwadzachitanji kuno? Mamanga tuno. Tabuza munthu uyu ali kusokoneza anthu a mtundu wathu. Amayambitsa maphokoso mkachisi. Tsono chilango chake chikhale chotani? Alibe mulandu woyenera kumupha munthu uyu. Alibe chifukwa. Ife tampeza ndi chimo lakuti amauza anthu kuti samakhoma msonkho kwa Kaisala, ndiponso kuti amadzitcha kuti Mesiya, mfumu. Mfumu? Ati ndiwe mfumu ya Ayuda? Mukutero ndinu. Anayambira ku Galileya mpaka kose kuno akunena zimenezi. Galileya? Kodi ndi Galileya? Ngati mtero, pita nayeni kwa Herode athane naye. Ali nafe mu Yerusalemu mwamuno. Pita nayeni kwa Herode. Kodi iwe umazitcha kuti ndiwe yani? Nanga wophunzirako ndi ayani? Anthu ambiri amati iwe umachita zozizwitsa. Tachita kanthu ndione. Mbuye wanga, munthu amene wakhala ali kusokoneza anthu, iye adzitcha kuti ndi mfumu. Munthu uyu mfumu? Olemekezeka mfumu. Mpandeni. Mbwezereni kwa Pilato lino ndera lake. Kodi Yesu nkayankhidwe ka Yesu ndikuphunzirapo chiyani? Kodi ndimadalira ndani pamene ndapezeka mchinyengo?
nanga kodi ndimachita chiyani pamene wina wakuopseza njira ya moyo wanga?